Jini joto media friends songno narono ang bele kena hambai dewo. Tini bele kena kaisa good news. Ani logio tongo. Jini TTA disa hapangni sports and youth affairs bedagni principal officer. Jeng tini bele kena khatongan bisingte jeng jini football thangkrong bagai saklan thangi tongo. Jeng salkolma romboi jeng chatukui family jini bobagrani chaitakmung te jini honorable CM niti dinong bisingte. Jeng taklai TFAO jini registration jeng manka te jeng 2024 jini 8 tarik January 8 tarik obo jeng jini TTADC sports mission ni jeng obo registration khlai manka tabuk jeng jini taklai bisingo simi jeng jini TTADC hapang ni bukhaktei C division ni jeng thangnani kaisa jeng sebmanka jini thongmuna hamjai tongna jini sikla chalana bai belakni good news abon bagai jeng saklai thangai tongo taklai je jini C division ni jeta thangna rong bagai jini joto sikla chala eba thongmuna hamjai thongai tongnai rong bagai bwskango jeng salnai ni bagai jeng trial khlaina thangai tongo jini TTADC ni je C division team samnan bagai jini o trial o je thanai jini jeng kwbangma nukha jini TTADC Super League thangnai kwbangma krung batongo aro thangnai batongo te aro thukbai meya batongo ge borokno jeng phainai jini March eba o talni 8 tarik bai 9 tarik o fungni 9 ta tamphoro ni simi jini khomolung eba jini football stadium bo trial jengjangnai haino hai ang narokno repeat khlaipinai phainai 8 tarik bai 9 tarik fungni 9 ta tamphoro ni simi salini bagai jini khomolung stadium bo jini C division team khlaina bagai TTADC ni bukhaktei trial kaisa khlaijaknai aro narokno participate khlaina bagai ang narokno khabe lamsogo tai jini o trial o jeta jini players select nai boro jefru TTADC ni bukhaktei je C division team ngai jefru thangnai apro borokno jeng honorarium bo rwjaknai jini je players no abon bagai haino hai ang narokno repeat khlai sapinai narok je thumuna hamjak tongnai jini joto players o narok jini officially jeta jini joto district ni jini JDO office sango JDO office ni bukhaktei jeng notification dakti jero hojangnai haipano narokno ang tiar tongna bai khabai koi horo phainai o talni je 8 bai 9 tarik fungni haino repeat khapinai narok khumulungo phai narok trial o phainani bagai narok tiar tongi mission team taklai simi jeng sebmankha jini salkoloma jeng chaitugui family bisingtei jeng tini o jora mankha aboni bai jini thumung hamjak tongnai jini sikla chalana bagai o jora tangjaburi na thangai tong hambai ni TTADC ni C division jeta team nai o team o je players tongnai rok selection ngamar pore jebro jeng TTADC ni bagai borok thango apro borok jeng borokno jeng officially jeng honorarium bo rwjaknai boroni kagoj jeng jini trial phaigrana bor swkang jini head office eba jini khumulungo o notification 8 bai 9 tarik o time fungni 9 ta ni simi hambai borok trial o je naigrana borok sabsa best of the best player jeta jini TTADC ni strong players nabai jeng borokno bwskango sebrena bagai jeng jornai hambai team tongnai joto abon bisingo kwbangma je players tongmani borno trial diman bisingo best of the best player aro kaisa jini ADC ni kaisa C division team swnamjaknai H nobar jini C division jini ADC ni hambai